Ndasubiye kubaramutsa abanywanyi mukunda amakuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza ikaze n'urwanyi mukurikirana amakuru aba ariko avugwa cane irya nino mu gihugu c'u Burundi. Muragira mukurikirane amakuru yihuta, amakuru abavuga ku mbuga ngurukana bumenyi, avugwa mu bimenyeshamakuru bitandukanye, eka mbere na za nkuru zinyegezwa abarundi nazo nyene turazibatohoreza tukazibashikiriza mukazikurikirana ku misi yose ngaha kuri shene yacu. Muragira mukurikirane amakuru arabana n'igitoro n'ingingo zifashwe zihuta cane zikaba zifatiwe mu gisagara ca Bujumbura mu nama yariko irahuza uyu mukuru w'igisagara ca Bujumbura ndetse n'abadandaji b'igitoro. Hari ingingo zikomeye cane, ingingo z'uruhasha zifashwe, muraza kuzikurikirana mu itangazo rihejeje gushirwa hanze rigenewe abamenyesha makuru n'abarundi bose. Muraza kuvyumviriza, turaza kubigarukako. Bafashe ingingo n'inyishu zitandukanye ku kibazo c'igitoro kibandanya kirabandanza mu gihugu c'u Burundi ndetse n'ivyagiye biravugwa n'abo bategetsi bari bahurikiye n'iyo nama nyene. Muraza kuvyumviriza, turaza kubigarukako muri aya makuru twabiteguye. Turaza kunyarukira mu gisata ca politike, naho tubashikiriza amakuru ariko aravugwayo. Dusimbire no mu gisata c'umutekano, naho hari ayandi tuza kubashikiriza arabana n'imbonerakure n'abasoda b'u Burundi. Utegerezwa kuba warafyonze kuri sabone canke se subscribe. Iyo wafyonze ko mugabo ko turonse bene aya makuru n'ibiganiro tuba turiko tubashikiriza ko minsi yose, iyo tubirungitse ucuba mu bambere bashikirwa navyo. Reka ndasubire ndabaramutse narabaye kaze mwisango y'amakuru. Muragira mukurikirana ayo makuru twabateguriye ingingo imwe ukwayo. Nimeje kwibabwira yuko ari ingingo zikomeye zafashwe mu nama yariko irahuza abategetsi b'igisagara ca Bujumbura ndetse n'abadandaji b'igitoro. Biriko biravugwa ko izo ngingo zikomeye cane zafashwe kugira ngo ikibazo k'igitoro gitoregwe inyishu. Ivyo bikaba vyavuye mu yo nama yari yahuje umukuru w'igisagara ca Bujumbura, abadandaza b'igitoro, abajeje intwaro n'umutekano. Iyo nama ikaba yari yabaye kw'igenekerezo rya 9 Myandagaro uyu mwaka wa 2022 kugira batorere hamwe umuti w'ikibazo kiri mu gihugu kijanye n'itangwa ry'ibitoro muri ico gisagara, ndetse izo ngingo zikaba ari zikurikira. Ingingo ya mbere ivurwa yuko atagitoro kizosubira gutangwa mu mabido canke ibikono vy'amapikipiki. Banyenezo bazoja baja kunywesha ku masitasiyo ari mu burere basanzwe bakoreramwo mu kurindira ko hatogwa sitasiyo zibagenewe. Amashirahamwe asanzwe azana igitoro mu gihugu yo gitanga ku masitasiyo yose aba agikeneye. Amakamyo akura ibidandazwa inyuma y'igihugu ntiyonywa amaritiro arenga 500 kugira abari mu gihugu nabo baronke ico bazoja barakoresha. Igihe hatanzwe igitoro ku miduga yunguruza abantu mu gisagara ho kwandikwa plaque n'igitoro zinyoye, kandi ku bituro vyo hagati mu gisagara hakaba ukurikira ko iyo miduga yapakiye abantu. Ije nyene bikaba vyose biri muri izo ngingo. Iyo ngingo akaba ari ya 4. Ingingo ya 5 ivuga yuko guhana bikomeye, hagiye gufatwa ibihano bikomeye bifatiwe abajejwe umutekano n'abatanga igitoro batuma hatubahirizwa imironko canke bagatanga igitoro mu mabido canke mu bikono, kuko bishobora gutuma haba urudandazwa rw'amagendu canke amasaganya mu gihe nyene abo banyagihugu benshi batandukanye bazoba bariko baratonda iyo mironko. Bikaba vyari vyagiye biravugwa yuko navyo nyene biri mu kibazo gikomeye cane kiriko kirateza ikibazo mu gihugu c'u Burundi na cane cane ngaho mu gisagara ca Bujumbura, bitewe n'igiturire catangwaga yoba mu bajejwe umutekano canke imbonerakure zari zarishinze gutanga igitoro mu turere dutandukanye tw'ico gisagara ca Bujumbura. Bavuga yuko BBN yokurikiranira amapompe neza kuko biboneka ko hari ubusuma bukorwa biciye muri yo, kandi kirazira kikazirizwa k'imiduga irara ku masitasiyo. Ivyo navyo bikaba vyari vyagiye vyibonekeza cane, aho bamwe n'abandi bari baragiye bararaza imiduga yabo ku masitasiyo kugira ngo mu gitondo bazinduke baraja kunywesha igitoro biboroheye. Ivyo nyene navyo bikaba vyahagaritswe mw'izo ngingo zafashwe n'uyo mukuru w'igisagara ca Bujumbura ndetse n'abo bategetsi batandukanye, harimo abadandaza b'ibitoro
igitoro ku masitasiyo atandukanye, hakabamo abajejwe intwaro muri ico gisagara hagati ndetse n'abajejwe umutekano. Mw'iyo nama yari yabaye ku wa 9 Myandagaro uyu mwaka w'2022. Jimmy Hatungimana nyene akaba yashize umukono kuri iryo tangazo ryasohowe rigenewe abanyagihugu, bikaba bivugwa yuko nyene vyakozwe kuri uyu wa 18 igenekerezo rya 18 Myandagaro uyu mwaka w'2022, bikaba ryashyizwe ko umukono na Jimmy Hatungimana, akaba ari General de Brigade de Police, akaba ari nawe mukuru w'igisagara ca Bujumbura nga mu gihugu c'u Burundi. Abantu bamwe n'abandi bakaba bagize ico bashikiriza kuri izo ngingo zafashwe n'abarongoye ico gisagara ca Bujumbura. Harabagiye bavuga yuko izo ngingo ataco zizomarira abanyagihugu, bitewe nuko n'ubundi izo ngingo zari zisanzwe zinariho, ariko mugabo abaritanga igiturire n'abanyereza ico gitoro ndetse n'abagiye barakora ubwo busuma bw'igitoro n'ubundi bagiye babikora hariho ingingo zibibuza, ariko abandi nabo ku banyagihugu nabo bagashikiriza yuko bakengurukiye abategetsi kuba bafashe ingingo kugira ngo igitoro gikeyi kibonetse, habashe kuboneka inyishu ku kavuyo ndetse n'ibindi bibazo vyagiye biribonekeza nk'iryo tangwa ry'igitoro. Twibutse ko ivyo bibaye mu gihe Metusela Pasteur Habimana niko bamye yari yavuze yuko hari amakamyo atari make ari mu gihugu ca Tanzania ategereza kuzana igitoro mu gihugu c'u Burundi. Ico gitoro kikaba kizokoreshwa n'abarundi bose, ndetse akaba yanaronse uruhusha rumwemerera ko cingiza mu gihugu, ariko gushika n'ubu akaba ataco turamenya niba ayo makamyo yoba yarashitse mu bwa Nyaburunga. Turabandanya tubatohoreza vyinshi vyagiye biravugwa kuri ayo makuru arabana n'ibura ry'igitoro rihangayikishije abarundi batari bake, yoba abiyunguruza mu miduga itandukanye, abatunze ivyuma vyo kwiyunguruza, yoba abakorera mu gisagara ca Bujumbura, mu gihugu mu bice bitandukanye, mu ntara zitandukanye hagati mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'abanyagihugu batandukanye bakoresha ibikoresho bitandukanye, kuko navyo nyene vyagiye biragaragara yuko vyagiye birazimba bitewe nuko ibi bigera kuba bidandaza navyo vyazimvye nyene, abo nabo bagahica baduza ibiciro. Ikibazo k'igitoro kikaba kibandanya kiribonekeza ijya nino mu bihugu vya Afrika y'ubuseruko n'ijya nino kw'isi, bitewe ahanini n'intambara ya Ukraine n'Uburusiya, kuko ivyo bihugu nyene nyuma yuko bikozanyije ko habayeho izimba ry'ibiciro bitandukanye ijya nino kw'isi, bitewe nuko ico kibazo k'igitoro Ukraine n'Uburusiya vyari bifise uruhara runini mw'isoko ry'igitoro ijya nino kw'isi. Banywanyi mukunda amakuru n'ibiganiro tuba turiko turabashikiriza ko minsi yose, ingaho nyene dusozereye ayo twari twabateguriye, ariko avugwa cane mu gihugu c'u Burundi. Nkengurukire bagenzanje afasha kuyatohoza bakayarungikana njewe nkayagutunganyiriza ukayakurikirana ku minsi yose ido n'ido ngaha kuri shene yacu. Nkengurukire mwese mubana natwe muri ijya nino mu bihugu bitandukanye, abadukurikirana muri mu Burundi, mu karere k'ibiyaga binini, mu bihugu bibanyi, mu karere ka Afrika y'ubuseruko, ndetse n'ijya nino ku mugabane wa Afrika. Mwese ndabakengurukire cane, utarafyonda kuri sabone aka nakajo keza cane ngufyonde ko, kuko nabibabwiye mu ntango z'aya makuru yo wafyonze ko iyo turonse bene aya makuru n'ibiganiro nk'ibi nyene ucuba mu bambere bashikirwa navyo. Reka ndasubire ndabipfurize ibihe vyiza, ndabipfurize guhezagirwa mu banyu no mu vyanyu, naho ubutaha mu isango y'amakuru nk'iyi ngiyi nagahwane muhezagirwe.